sa paulou pum the. Romans chapter 12 verse 9 to 16. Kumna pau kalou puni. Khat khat ta nzian chakna nzian ni nai. Simei ta karaeng o, gaymei ta sintipma sin o. Nangniw khat khat ta chana puna swna nzian diangna nzian o. Khat khat ta chakhwang sw o, aliau mak nga taanc o, lungh gutna Poubauhmei siamruai sw o, rigunmei khou tei neihlana bam o. Ryanramei ganv khou khaeng thay o, khatni tak mak nga huayney bam o. Lwmmei chana puna pang khou naimei maekmei sak zakna lungc o, ginki phay pamna lungc o. Nangniw ta rayriumei nunc khang suaihiamlou o, sianglou riu. Neihlamei nunc lev neihla ncham o, kapmei nunc lev kap ncham o. Nangniw khat khat khang kadanv kari o, daihlun sw riu, lungcsimei nunc pam sw o. Nang rana nang ta ningtingmei the twna lamsuat sw riu. Thanmei Ravguangc lat swlou thaloumei guay khou siamloumei sw di tho. Khou hei aniu Ravguangc tuang siamruai swmei nunc the twna thay mak sini, biu mak sini, kumna sw bammei lungc khou Ravguangc lat rui na sa the, aliau mak nga taanc o, lungh gutna Poubauhmei siamruai sw o, kumna salou e. Verse 14, 11 khou Ravguangc lat swlou thaloumei guay khou siamloumei sw di tho. Aniu meic gaymei kakhang kakhang tiiloumei taanv tei lungh gutna thauna gayna ni taanc bam ning khe, mpeyna khat thuanc ku e. Ravguangc hymdaihmei sw kan di o. Kumna aniu hei Ravguangcmei nunc thena, khatnina Ravguangcmei nunc ta siamruai swmei thena aniu swna bammei khou Ravguangc rui na nzianlou chang ning the, pum gay za gaymei tiilou e, kaikhunc gaymei tiilou e. Kumna Ravguangc taanv taanmei nunc the tw timei thu, Ravguangc rui na katuang baanchara rui na aniu ta protect swlou the. Aniu swnu na nian kaina, mpeyna kha kungna ryanrana, kumna bam ni tuang e, kum zat ki, kummei tuang guay khou rui ni gudualou ding khe. Kumna Ravguangc rui na thu aniu ta protect swlou bammei tuang the. Thu kummei thu ryanra si sina, swnu na nian na hospital khou bam lana, kumna the tabui khou swna, sindui mpeyna kha lang lang tin nga ni sw bam ning khe ki aniu ta thu, si hakmei tuang khou tiguanglou mak ning khe, aniu staff nunc guay ti ha. Kum thena aniu Ravguangc ta thuanc kuna bam khou, lungh gutna taanna bam khou, kumna aliau zipui tuang maengc a kakhou khou swlou bammei tuang Ravguangc rui na tithayloumei taanv khang swlou bammei kaguay tei, ganv khat khat maan zauc mak nga, kathau kathau tei taanc chuyna taanc bamlou kho twmei kumna salou ni pi tuang the. Kumna Ravguangc taanv taanpui zaeng khou rui nthiammei ni ranv puni di the, kaikhunc khou rui ni the, kapaengc khou rui ni the, nthiammei ranv bam sini. Aniu ni tutpui tuang maengc a, aliaupui tuang maengc a taanc chuyna taanc bamlou kho twmei kumna salou ni pi tuang the. Aniu Ravguangc taanv taanmei katuang siamruai swmei nunc hei lungmei thak khou thu ku tang ngam mak ning khe. Verse 13 khou, lwmmei chana puna pang khou naimei maekmei sak zangna lungc o, ginki phay pamna lungc o tw ning the. Mi khou thu aniu hei lungcsimei nunc ta, kage naimei nunc khang tiipat lana thu lungc ni pi tuang the, hei na ram mak nga ginki phay pam thay lana lungc khang hei aniu Ravguangc taanv taanmei nunc hei kumna sw khang tei nganvna kage nai the. Aniu ni huayney khou aniu Ravguangcmei swna bam sini, Ravguangcmei nunc ta siamruai swna bam sini, aniu taanc guang tangmei tuang maek khe. Kumna nsai guay hei ginki phay pam ngam makmei tei nai ding khe. Lam thu lungmei tuang thak tei tang tei makmei thu aniu hei ngam makmei rana ra di the. Biumei mansei khatna sini maek khe. Kumna aniu khang lungc gaeng gou gouna nac nunc hei officer sw kan ni tei thu, aniu ni kumna nkhang khiu ngam puni de twmei tei thu nai the. Kum zat ki aniu nac nunc guay hei officer sw mak san thu, mi tuang taanv hei aniu tang ngam ni tuang ram mak khe. Lungcsimei ta ni nkhang ngam mak khe. Ginki phay pammei tuang taanv ni tang ngam mak ning the. Kage naimei guay aniu daeng khou guang sini, aniu kai khou guang sini, aniu katinna sini nkhang khiulou ngam makmei tei nai the. Hei tei aniu rui na ni swzihmei tuang ni ram mak khe ki, aniu tuang living standard rui na guang tang ti mak the. Kumna thowkumhmei lak lak tulop tuna bammei nunc kiu thu tiipat bam sini, gayna liam layna nai bam ning khe. Kumna aniu ni kumhmei sw ngam khang ta huay ni huayney khou aniu pum ni tiipatlou bam the, aniu surrender swlou bam the. Kum sw hei tei rui na biumei tuang ram mak khe, Ravguangc lat khou saloumei thei lai tei thu, chana puna nunc guay ta nzianna tingkamlou bam khang kage nai the. Aniu tuang relatives ta ni the, hei na ram nga aniu zathan zahow makmei ta nganvna siamruai sw bam khang ta khou thu hylou the. Kum zaeng khou rui aniu ni kumhmei nunc sw ngam khang ta sai aniu ni huayney khou na ning the. Kumna aniu church member ta ni khou ngam khang, hei na ram nga tei hei, Tamenglong town khou rui na bammei nunc guay ta ni khou ngam khang, zaeng khatna sini, hei mu pastor ding the, mi mu church tuang workers lui ding the, mi mu deacon lui ding the twmei tei na sini how pat ngam makmei ta zaeng khatna sini aniu tuang panty khou lungliang ngam makmei tei nai e. Kum zaeng khou rui aniu ni zaeng khatna sini, nthuk liangmei thu zaeng khat nai de, aniu tingmei pummei ta ngam mak ding khe. Kum sini zaeng khatna sini aniu ni khang khiulou ngam khang ta aniu ni machunna bam khou, kumna aniu kaikhunc khou ni Ravguangc rui na kadaw samei gaymei tiilouna, aniu taw nunc guay hei service sw lana, officer sw lana, kumna the missionary chaguang palana aniu ni Ravguangc tuang siamruai sw ngam khang ta huayney ranvna huayneylou kho twmei Bia than ruina share swlou pi tuang the, swlou thaloumei guay khou Ravguangc rui siamloumei sw ni tho.